ní cean is go páirtí bh chaine. No, sure bheith níim cracking sin. Cáán Nollag le gard agus a bloody máire. Bana dhéirí, go méidir muid beir an am se ríist. Bháide, fáid sa steach. Bhir is descailt na lá Nollag chailín. Bharní béirt átí bheag bhí se roiitecha go máirt le a héil. Ó, bháide, ní bheith Tony linked ar ball. Dír am sceir bheith hósperú agus meile má bháid frontéin. The boyfriend? Seach chu sé mí. Bhí sé tíocht isteach muí. Inis. Nollag Conna. Ó, wait. Fáiltrúd isteach a chola. Tásúil am gur malí bar fad Christmas pudding. Ó, bheith gan dúla Gregson tí seo. Bhain sí an ar thugtú leta? Dír me altúr bíanais mar mistilíbe. Bhid lucí man near sí dainear gon fáidirí. Don't look to bheith am Right, níos chola. Seo. OK, bhí si géiste leis seanis. Cén sort gailge a láirí tar ar an gáalach. Ar an gáalach? An níl duine ben go ar an gáalach. Gailge ná. Mún! Caigi siar. Ba bhí lé? Mesta bhil cheartta te thugeal go réon sin. Ó marbal duine ná deach a bheith teach lá Nollag spochta Josa. Nach fear am chola. Manam gur fír. Agus a cholaí, ba cheartta túhéine thugeal go ré. Catú go le bháilir do bhaisce le báil. Ano, níl tád a baintas an tránóna fós. Nach í an Nollagí? Líon so sé babi lí. No bother, honey. Ó, na lagu tíad a lá. Oh, Tony! Nollag Conna. Oh, she didn't McGardy. Caigi went the druggy. Nollag Conna. Rang na aclaíochta? Be siad go maithe? Gus go mé an freisin. Or bhí me tí tuise go na leid tí go stóisiún na microfón rannar me sách maithe. Ó, bhí me néim sa seoiste dosachaid. Bikini? Agus tá dearbhán is freisin. Go lentarátí. Oh, Tony! Well, ní bheith man anna seach ar arm fi láthaireach béar bála. Ó, stop! Coinio, Stop sin gháidir! Stop it. Ó, mór paca chur mú. Which holy fair play. Seach amach an fecart sa rénos. Tony, stop. It's látá. Right, would you bring anything about it? Oh, just a second. Gram hier een dinner heet love she. Manch man. Let's wel do snel, maar toeroen fout te Right, well, will my doya? Ja. Toch.